Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei fó prioridade ba ema ho kondisaun defisiénsia. Reprezentante Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, atuál Vise-Ministra Seu Brites informa asuntu ne'e iha Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro Dili, tersa-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Ministra Sosiál mós rekoñese programa dezenvolvimentu PNTL nian hodi apoia ofisiál komandante sira, liuliu apoia grupu ema ho kondisaun defisiénsia sira ne'ebé vulneravel liu. No MSSI mós rekoñese ONG Rais Hadomi Timor-oan nu'udar organizasaun nasionál ba ema ho defisiénsia ne'ebé sai pioneiru ba servisu dezenvolvimentu inkluzivu barak iha Timor-Leste, hamutuk ho MSSI no parseiru sira seluk. Ba PNTL. MSSI mós rekoñese papél programa dezenvolvimentu Polísia Timor-Leste nian hodi apoia ofisiál no komandante sira, liuliu oinsá bele apoia grupu sira vulneravel liu. MSSI mós hakarak rekoñese Rais Hadomi Timor-oan nu'udar organizasaun nasionál ba ema ho defisiénsia Timor-Leste ne'ebé nu'udar pioneiru ba servisu dezenvolvimentu inkluzivu barak iha Timor, hamutuk ho MSSI no parseiru sira seluk. Seu Brites dehan, MSSI nu'udar ministériu prinsipál ne'ebé dezenvolve no implementa polítika ba inkluzaun defisiénsia no programa protesaun sosiál sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.